नमस्कार मित्रांनो, शिक्षक भरती अपडेट या यूट्यूब चॅनलवर आपले हार्दिक स्वागत आहे। बघा, आजच्या व्हिडिओमध्ये आपण शिक्षक भरतीची जाहिरात पाहणार, ज्यामध्ये केंद्रीय विद्यालयामध्ये शिक्षक भरती होणार आहे। त्यासाठी व्हिडिओ संपूर्ण बघा आणि व्हिडिओ जर शेवटी आवडला तर लाईक करायला काही कसर करू नका। चला तर व्हिडिओ सुरू करूया। तर बघा आता काय जाहिरात, केंद्रीय विद्यालय मुरादाबादतर्फे शिक्षकांसाठी वॉक इन इंटरव्ह्यू। केंद्रीय विद्यालय मुरादाबाद उत्तर प्रदेशतर्फे वर्ष 2021-22साठी कंत्राटी भरती पदे करण्यात येणार आहे। विविध विषयाचे ट्रेड ग्रॅज्युएट टीचर TGT, पोस्ट ग्रॅज्युएट टीचर PGT आणि प्राथमिक शिक्षक प्रायमरी टीचर PRT यासह इतर अनेक पदासाठी मुलाखत घेण्यात येणार आहे। मुलाखतीला जाण्यापूर्वी काही माहिती आपण जाणून घेऊया। KVS मुरादाबादने जाहीर केलेल्या भरती जाहिरातीनुसार इच्छुक उमेदवार 9 आणि 10 मार्च रोजी सकाळी 9 ते दुपारी 4 या वेळेत वॉक इन इंटरव्ह्यूसाठी उपस्थित राहू शकतात। आता बघा, केंद्रीय विद्यालय मुरादाबादने जाहीर केलेल्या जाहिरातीनुसार उमेदवारांनी वॉक इन इंटरव्ह्यूला जाण्यापूर्वी विविध पदासाठी पात्रतेचे निकष तपासले पाहिजेत। तसेच उमेदवारांना विविध नमुन्याने अर्ज घ्यावा आणि तो वॉक इन इंटरव्ह्यूमध्ये सहभागी होण्यासाठी सोबत घ्यावा। उमेदवार KVS मुरादाबाद या अधिकृत संकेतस्थळावर अर्ज डाउनलोड करू शकतात। आता याची लिंकसुद्धा डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली आहे। बघा, आता पदं कोणती आहेत। पदव्युत्तर शिक्षक, पोस्ट ग्रॅज्युएट टीचर PGT, इंग्रजी, हिंदी, गणित, रसायनशास्त्र, भौतिकशास्त्र, जीवशास्त्र, वाणिज्य, अर्थशास्त्र आणि संगणक विज्ञान। नंतर ट्रेड ग्रॅज्युएट टीचर TGT, इंग्रजी, हिंदी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान आणि संस्कृत। प्राथमिक शिक्षक प्रायमरी टीचर PRT, संगणक शिक्षक माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, प्राथमिक, संगीत आणि नृत्य शिक्षक, कला शिक्षक, क्रीडा शिक्षक, योग प्रशिक्षक, डॉक्टर, नर्स आणि सल्लागार। नंतर बघा, प्राथमिक शिक्षक PRT वरिष्ठ माध्यमिक प्रमाणपत्र किंवा समकक्ष पात्रता आणि प्राथमिक शिक्षण BEd मान्यताप्राप्त मंडळाकडून किमान 50% गुणांसह CTET पात्रता। TGTसाठी काय आवश्यक पात्रता, संबंधित विषयात किमान 50% गुणांसह पदवीधर पदवी, BEd इष्ट व CTET उत्तीर्ण। नंतर PGTसाठी बघा, संबंधित विषयात पदवीधर पदवीसह BEd हिंदी इंग्रजी माध्यमातील अध्यापनात प्रावीण्य। नंतर संगणक शिक्षकासाठी BE BTech, कॉम्प्युटर सायन्स, BCA MCA MSc कॉम्प्युटर सायन्स, MSc IT, BSc कॉम्प्युटर सायन्स। नंतर स्पोर्ट कोच, खो खो, हँडबॉल, कबड्डी, क्रिकेट, व्हॉलीबॉल, टेनिस। BPEDशी संबंधित खेळामध्ये स्पोर्ट कोचचा अनुभव। स्टाफ नर्स, GNM किंवा BSc नर्सिंग। सर्व पदासाठी वयोमर्यादा 18 वर्ष व जास्तीत जास्त 65 वर्ष निश्चित केलेली आहे। तर बघा, जाहिरात काय, केंद्रीय विद्यालय मुरादाबाद वॉक इन इंटरव्ह्यू फॉर एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रॅक्च्युअल टीचर। Application are invited for walk-in interview from 9 AM to 4 PM on 9 March 2021 Tuesday and 10 March 2021 Wednesday at Kendriya Vidyalaya Moradabad for preparing a panel for contractual teacher for the academic season 2021-2022 for various posts and mentioned below. Venue Kendriya Vidyalaya Moradabad. Name of post primary teacher. Salary rupees 21,250 rupees. Miscellaneous teacher, computer instructor, secondary and upper primary teacher, rupees 26,250 rupees. Primary teacher salary rupees 21,250 rupees. Counselor, art and craft, music, dance teacher, sport coaches and yoga instructor, salary 21,250 rupees. Postgraduate teacher, English, Hindi, math, physics, chemistry, biology, computer science, economics and commerce, salary 27,500 rupees. Trained graduate teacher, English, Hindi, math, science, Sanskrit, social science, salary 26,250 rupees. Miscellaneous teacher, sport coaches and yoga teacher, yoga instructor, salary 21,250 rupees. Doctor, nurse, rupees 1,000 per day, rupees 750 rupees per day for nurse. Note, for detailed eligibility and qualification for each post, please visit Kendriya Vidyalaya Sangathan School website. Please bring original testimonials for verification at the time of interview along with one set of attested photo, state copy within one passport size photo. No TADA admissible paid. Knowledge of computer and Hindi English is desirable. The posts are purely contractual and on the basis of require only and also do not confirm any right to get regular appointment. Download application format from Vidyalaya website and bring it duty filled in all respect. Kendriya Vidyalaya Moradabad eligibility criteria for the postgraduate teacher PGT. 2-year integrated for postgraduate MSc course for regional of college education NCERT in concerned subject.
Master degree from a recognized university with at least 50% mark in aggregate in the following subject: PGT English, PGT Hindi or Sanskrit with Hindi as one of the subject graduate level. PGT Mathematics, Applied Mathematics, PGT Physics, Electronics, Applied Physics, Nuclear Physics, PGT Chemistry, Biochemistry, PGT Biology, Botany, Zoology, Life Science, Bioscience, Genetics, Microbiology, Biotechnology, Molecular Bio, Plant Psychology, provided they have studied botany and zoology at graduate level. PGT Economics, Applied Economics, Business Economics, PGT Commerce, MCom, B.Ed or equivalent degree from recognized university, professionally in teaching in Hindi and English medium, knowledge of computer application, education and other qualifiers required. For the postgraduate teacher, at least 50% mark in aggregate in any of the following: BE or BTech, Computer Science, IT from a recognized university or equivalent degree or diploma from any institution of university recognized by the Government of India. BE or BTech any stream and postgraduate diploma in computers from recognized university, or MSc Computer Science or BSc Computer Science, or postgraduate diploma in computer or postgraduate degree in any subject or recognized university. Below from DOE, EC and postgraduate degree in any subject. From the post-trained graduate teacher, TGT, 4-year integrated degree course of Regional College of Education of NCERT in the concerned subject with at least 50 marks in aggregate, or bachelor degree with at least 50% mark in the concerned subject. Combination of subject and in aggregate the electives subject and language in the combination subject as under. For TGT, Sanskrit as a subject in all 3 years. For TGT Hindi is a subject in all 3 years. For TGT English is a subject in all 3 years. For TGT Science, any 2 of the following: history, geography, economics and political science, of which one must be either history or geography. For TGT Math, bachelor degree in maths with any 2 of the following subject: physics, chemistry, electronics, computer science, statistics. For TGT Science, botany, zoology and chemistry. Pass in the Central Teacher Eligibility Test (CTET) conducted by CBSE and accordance with the guidance framed by the NCT for the purpose. B.Ed or equivalent degree for recognized university, proficiency in teaching in Hindi and English medium. For the post of primary teacher, Science Senior Secondary School certificate with the 50 marks of intermediate within 50 marks of or its equivalent. Pass in the Central Teacher Eligibility Test (CTET) conducted by the CBSE in accordance with the guidance formed by the NCT for the purpose. 2 years diploma in education (D.Ed) or bachelor in elementary education (BLD) or JBT, complete to teach through Hindi and English medium. तर बघा, अशा प्रकारे ही PDF आपल्याला याची लिंक आपल्या डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली आहे. सविस्तर माहिती डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये तुम्ही जाणून घ्या. अधिक माहिती करायची असेल तर टेलिग्राम ग्रुपची लिंकसुद्धा दिली आहे, त्यावरसुद्धा जॉईन व्हा. आणि हा व्हिडिओ समजला असेल, आवडला असेल लाईक करा आणि शेअर करायला विसरू नका. धन्यवाद.